Hola, buenos días. Soy la doctora Hanna y estoy aquí para continuar con nuestro reto de salud y sobre todo que puedas continuar conociendo todos esos puntos que dentro de la medicina china, dentro de la medicina integrativa también, vamos combinando para mejorar el estado de salud de las personas. Así que hoy vamos a hablar sobre el bruxismo, si ese síntoma donde tú duermes con los dientes bien, la mandíbula bien ajustada, bien apretada, e inclusive tiendes a mover hacia adelante y hacia detrás tu boca, y esto lleva al desgaste de los dientes, inclusive a la tensión de los músculos de la articulación temporomandibular y en ocasiones también lleva hasta dolores de cabeza. Pues hoy te voy a enseñar tres puntos súper fácil, para lo cual voy a usar mi auxiliar, la oreja, para poderte mostrar con mayor facilidad estos tres puntos que van a ayudarte a el síntoma del bruxismo. Es importante que sepas que si estás viviendo este síntoma puede estar dado por desequilibrios relacionados muchas veces con la parte emocional, es decir, cuando sientes que tienes que tener el control, que no tienes el derecho a expresar, cuando también tienes una rabia ahí contenida, pues tiendes a tener este tipo de desequilibrio. Entonces hay que trabajar también la parte de biodescodificación, de la parte emocional. Pero bueno, vamos a hablar primero del primer punto. El primer punto nosotros lo vamos a ubicar a nivel de la oreja. Este es el trago, ¿verdad? Esta parte de aquí le llamamos nosotros trago. Pues el primer punto va a estar ubicado justo aquí, delante del trago, y donde vamos a aplicar una presión. Una presión. Si se los enseño en mi oreja, este es el trago, y delante del trago, un poquito delante, cuando yo abro la boca, voy a ver un vacío. Siento un vacío ahí en la articulación temporomandibular. Aquí, en ese vacío, es el punto. Entonces abro un poquito la boca y empiezo a masajear ese punto. Lo puedo hacer en presión o masajear este punto. Lo hago de manera simultánea. Recordemos que en este tipo de terapia se hace de manera simultánea. Y este es un punto que ayuda muchísimo, muchísimo en lo relacionado con ruido de los oídos, que de hecho hicimos un video sobre eso, relacionado con el dolor dental, ¿sí? También relacionado con problemas de la mandíbula, de la tensión a nivel de la mandíbula. Entonces estimulamos por 1 o 2 minutos este punto, que va a ayudar muchísimo. Es el punto 19 del intestino delgado y nos va a ayudar a trabajar el síntoma del bruxismo. Bueno, luego de estimular este punto, nosotros seguimos el recorrido un poquito más arriba y sentimos como un montículo. Solo corre el dedo hacia arriba y sientes como un huesito, como una elevación. De hecho, si este es el trago y vamos hacia arriba, aquí sentimos una elevación a nivel de la oreja. Es decir, abrimos la boca para sentir el huequito, corremos como 1 centímetro hacia arriba y sentimos ese montículo. Ahí encima está el siguiente punto, es el punto 21 del triple calentador. Lo estimulamos dándole masajes. Este punto nos va a ayudar muchísimo a todo lo relacionado con las encías, de los dolores dentales, ¿sí? Con ruidos en los oídos, inclusive con parálisis facial. Es un punto que se trabaja para parálisis facial y lo trabajamos 1 o 2 minutos estimulándolo ahí, ¿sí? Ahí le estoy enseñando. Estimulamos 1 o 2 minutos aquí para ayudarnos cuando tenemos este síntoma del bruxismo, pero también para lo que antes hemos mencionado.
bien relajante también, por eso pongo la carita así. Porque mientras estamos trabajando, pues ayuda mucho a relajar. Estos son puntos que van a ayudarte a relajar la musculatura, a también trabajar estos órganos que hemos mencionado anteriormente, van a facilitar, no solo van a estimular puntos aledaños en la oreja, no solo van a trabajar pues en relación con el bruxismo, sino también con los oídos, con puntos renales, con puntos dentales, puntos de encía, parálisis facial, es decir, son puntos estupendos que puedes estar usando para mejorar tu salud y que hoy lo hicimos específicamente para tratar el bruxismo. Te sugiero también que visites al odontólogo. Muchas veces las patologías relacionadas con ATM tienen que ver con primera y segunda vértebras cervicales, sobre todo con el atlas, y de esa manera pues puedes ver cuál es el origen también de la patología, que muchas veces ocurre inclusive cuando tenemos un ajuste de brackets. Te invito a que puedas verme en el siguiente video, a que me des me gusta, de que te inscribas y le des un like a mi página, de que me visites en YouTube y sobre todo que compartas estos videos a las personas que tú sientes que le puede cambiar la vida y que puede ayudar a mantener un buen estado de salud. Te mando un besote y muchas gracias por seguirme. Nos vemos mañana. Bye bye. Chao.